Политологсем, социологсемпе экономистсем палӑртнӑ тӑрӑх 2015-мӗш ҫул ҫӑмӑлах пулмӗ. Паян правительство членӗсемпе ирттернӗ ларура кӑрлач уйӑхӗнчи хисепсене тишкерчӗҫ. Экономикӑна ял хуҫалӑхне кризис тапхӑрӗнче мӗнле аталантармаллине палӑртрӗҫ. Промышленноҫ производствин индексӗ 92 процентпа танлашать. Республикӑри предприятисем вара ӳсӗм пулнине палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Енри экономика министрӗ Владимир Аврелькин каланӑ тӑрӑх, предприятисен производство калӑпӑшӗ чакни вара саккассем сахал пулнипе мар, вӗсемшӗн тӳлейменнипе ҫыхӑннӑ. Канашри Промтрактор-вагон производство калӑпӑшне палӑрмаллах чакарнӑ. Халӗ завод ҫӗнӗ инноваци технологийӗсемпе ӗҫлеме тӗллев тытать. Ял хуҫалӑхӗнче вара ӳсӗм пулни савӑнтарать. Аш-какай туса илессин калӑпӑшӗ 114 процента ҫитнӗ. Сӗт суса илессипе фермер хуҫалӑхӗсенче ӳсӗм пӗр хут ҫурӑ нумайрах. Уйрӑм ҫын хуҫалӑхӗсенче вара кӑтартусем пысӑках мар-мӗн. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов каланӑ тӑрӑх, малашне сӗт пуҫтаракансен кашни кунах чӗр тавар ҫуллӑхне тӗрӗслӗҫ. Укҫа-тенке вара сӗт пахалӑхне кура тӳлӗҫ. Ҫӗре арендӑна панӑшӑн пуҫтаракан налук тӳпи чакнӑ. Ҫакӑ вырӑнти хысна тупӑшӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ӗҫ рынокӗнчи лару-тӑрӑва ҫирӗп сӑнаса тӑма каларӗ. Республикӑра ҫулталӑк пуҫланӑранпа тӗрлӗ организацисемпе предприятисенчен 450 ҫынна ӗҫрен хӑтарнӑ. Хӑшне-пӗрне тулли мар ӗҫ кунне куҫарнӑ. Малтанхи кӑтартусем тӑрӑх кризис республикӑри вӑтӑра яхӑн пӗчӗк тата вӑтам предприятисемпе организацисене пырса тивме пултарать. Йывӑрлӑхран тухма халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен служба тӗрлӗ мерӑсем йышӑннӑ. Ларура регионсен хушшинчи ҫӗрулми 2015 курава мӗнле хатӗрленине те тишкерчӗҫ. Хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх, унта утмӑла яхӑн экспозици пулӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков.